wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma wa alhiqna bis salihin. Amin wa ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin hadirat sekalian, jamaah subuh Masjid Al-Falah rahimakumullah. Alhamdulillah, selalu kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana pada pagi hari ini Allah Subhanahu wa taala telah memberikan rahmatnya kepada kita bersama untuk bisa sholat subuh berjamaah di masjid ini, dan sama-sama kita berniat i'tikaf dan bermudzakarah dengan ilmu agama. Semoga apa yang kita lakukan pada pagi hari ini Allah Subhanahu wa taala selalu mengampuni segala dosa dan kesalahan kita dan memberikan kesehatan, keafiatan serta kesembuhan segala penyakit yang ada di badan kita, sehingga kita bisa memaksimalkan sisa-sisa hidup kita untuk mendekatkan diri kepadanya. Amin ya rabbal alamin. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, nafa'ana Allah bi'ulumihi fid dunya wal akhirati amin. Pembahasan kita masih syarat sahnya salat. Kemarin kita sudah bahas masalah menutup aurat. Jadi ternyata menutup aurat itu luar biasa. Nah, kadang-kadang kada tersadari oleh kita terlanggar di dalam menutup aurat itu. Nah, di antara syarat sahnya salat adalah at-taharatu 'anil najasati fis sawbi wal badani wal makani. Jadi syarat sahnya salat itu adalah bersih dari najis dan bersih dari najis pada pakaian kita dan pada badan kita dan pada tempat yang kita lakukan untuk melakukan salat itu. Bersih dari najis pada pakaian itu maksudnya bagaimana? As-thawbu huwal malbus wal mahmul wa illam yataharrak biharakatihi kadzalika al-muttasilu bihi. Dikatakan bersih pada pakaian itu adalah yaitu al-malbus. Malbus itu yang dipakai. Wal mahmul, yang dibawa itu termasuk pakaian. Malbus yang dipakai, seperti pakaian baju ini kan malbus. Mahmul itu nang ditanggung, maksudnya itu nang dibawa tuh kayak sorban, kita sholat bawa sorban, itu mahmul. Wa illam yataharrak biharakatihi, meskipun nang mahmul ini, nang dibawa ini tidak bergerak dengan gerakan sidin nang sembahyang. Pokoknya bila nang dibawa itu ada najisnya, walaupun ini kada bergerak, saking panjangnya sorban sidin mungkin sampai berpairan ke lantai, di sana di ujung atau di sisi daripada sorban sidin itu ada najis. Walaupun kita bergerak berdiri, ruku', i'tidal, sujud, ini kada bergerak, itu tetap dikatakan pakaian kita bernajis. Wa kadzalika al-muttasilu bihi, nang kai tujuan nang bersambung. Nah, bersambung itu nang kayak apa? Ya bersambung kemana-mana sambungannya, itu dikatakan adalah najis pada pakaian. Yang kedua dikatakan
wal badani, bersih daripada badan. Badan itu ya awak kita sebagian. Zahiru badanil musalli, nang nyata zahirnya, zahir daripada badan orang nang sembahyang. Kalau masalah di dalamnya, itu kita kada kawa. Kan dalam perut kita semuanya kotoran, dalam perut kita semuanya najis. Nah itu lain lagi. Cuma nanti maksud bersih di sini adalah pada badan. Nah pada badan kita. Wa yashmulu, nah badan itu mencakup di sini dakhilul amfi wal fami wal ain, yaitu yang termasuk di sini yang ada di dalam hidung, wal fam di dalam mulut, wal ain dan di dalam mata. Jadi yang berada di dalam hidung, mulut, mata itu mencakup. Nah, jadi kita kalau ada najis di mata kita, kita buangi. Yang ada di hidung kita, kita buangi. Yang ada di mulut kita, kita buangi. Makanya kita sebelum sholat itu disunatkan kita berkumur-kumur. Sebelum sholat kita disunatkan untuk memasukkan air di rongga hidung. Sebelum sholat kita dianjurkan untuk membersihkan muka kita terlebih dahulu. Karena yang dimaksud dengan badan di sini tadi memang zahirul badan. Mencakup di sini nang dakhilal amfi wal fami wal ain, nang ada di dalam nang ada di dalam hidung, mulut dan mata. Al makan, nah bersih daripada makan, tempat. Walladhi yulaqihi asna'a salatihi alladhi yubashiru sawbahu wa badanahu. Nah kalau tempat itu nanti dikatakan bersih pada tempat itu yang bersentuhan dengan pakaian siang sholat dan bersentuhan dengan badan yang sholat. Jadi misalnya kita pala sholat, begitu kita sholat di samping kita ini ada najis. Nah ini kadang dikatakan kita masih kita dikatakan bersih pada tempat. Yang penting tempat itu tidak menyentuh badan kita, tempat nang najis itu tidak menyentuh pada pakaian kita, itu sudah dikatakan kita bersih pada tempat. Misalnya kita sholat di sejadah ini, nah, di sejadah ini ada kotoran, ada najis. Kita berdiri di pinggirnya, apakah kita termasuk sholat di tempat yang bernajis? Tidak. Jadi yang dikatakan sholat itu di tempat yang bernajis kalau pakaian badan kita bersentuhan dengan najis itu sendiri. Itu baru dikatakan kita kada bersih pada tempat kita. Walaupun ujar ulama kita berada di hadapan kita itu najis. Selama najisnya itu kada menyentuh dengan kulit kita atau badan kita, kada menyentuh dengan pakaian kita, maka itu masih dikatakan kita bersih pada tempat. Nah itu. Jadi tempat benang-benaran tempat itu bujur-bujur kada menyentuh dengan tubuh kita, kada menyentuh dengan pakaian kita. Walaupun mepet sekali di sampingnya ada najis, itu tidak membatalkan dengan sholat kita. Masailu fit taharati 'anil najasati. Ada beberapa masalah-masalah di dalam bersuci daripada najis. Yang pertama, law shalla wa fi saubihi aw badanihi najasatun lam ya'lamha aw 'alimaha summa nasiya wa shalla biha wa tadzakkara wajabat 'alaihi al-i'adatu fil halataini likulli salatin tayaqqana fi'luha ma'an najasati. Kalau seseorang sholat wa fi saubihi dan di pakaiannya aw badanihi atau di badannya najasatun terdapat najis lam ya'lamha tapi inya kada tahu. Nah, di badannya ada najis, di pakaian ada najis, sidin sudah sembahyang tapi kada tahu. Nah, au alimaha atau sidin tahu. Nah, au alimaha sidin tahu summa nasiya timbah waktu tahu itu wah ini ada najis pada pakaian, ada najis pada badan, summa nasiya lalu kada ingat lagi timbah itu, timbah tahu kada ingat lagi, wa shalla lalu dia melaksanakan sholat biha
dengan najis. Wa tazakkara. Nah, limbah itu keganangan. Oh, ternyata tadi saya sholat ada najis di pakaian saya. Ternyata tadi sholat ada najis di badan saya. Wajabat alaihi al-i'adatu. Wajib atasnya mengulang sembahyangnya fil halataini, pada dua keadaan tadi itu. Yang pertama tadi sidinkanlah sembahyang. Di badannya ini ada najis, tapi dia kada tahu. Atau dia tahu limbah itu kada ingat lagi. Limbah tuntung sembahyang hanya tahu, hanya keganangan waktu sembahyang tadi di badan ada najis, waktu sembahyang tadi di pakaian ada najis. Nah, waktu tahu keganangannya ini, nah, wajabat alaihi al-i'adatu fil halataini, maka wajib sidin mengulang sembahyang sidin dalam dua keadaan tadi itu. Likulli salatin tayaqqana fi'luha, likulli salatin tayaqqana fi'laha ma'an najasah. Karena tiap-tiap sembahyang nang sidin lakukan yakin akan adanya najis ketika sembahyang itu, maka wajib sidin mengulang sembahyangnya. Atau kita sederhanakan bahasanya begini. Ulun misalnya sembahyang ini kada tahu pada ada najis. Allahu Akbar sembahyang. 5 tuntung sembahyang, ternyata ada najis di pakaian ulun. Ternyata ada najis di badan ulun. Nah, ini wajib kita mengulang sembahyang kita itu. Karena berarti kita sembahyang namanya membawa najis. Atau sidin tadi itu, atau misalnya ulun sembahyang. Begitu sembahyang, hendak sembahyang, di ulun ini hendak sembahyang, di baju ulun ini ada najis. Atau misalnya di badan ulun ini ada najis. Nah, limbah tahu kena sembahyang, kada ingat lagi bahwa di pakaian ini ada najis, di badan ini ada najis, kada ingat lagi sembahyangnya Allahu Akbar. Nah, limbah tuntung sembahyang wa tazakkara, lalu kaganangan astagfirullahaladzim. Berarti tadi waktu sembahyang tadi itu terbawa najis. Keingatannya itu limbah tuntung sembahyang, atau keingatannya itu di tengah sembahyang sama juga. Tadi berarti sembahyang tadi hanya ingat ini selawar dalam tadi ini sudah masuk WC beberapa kali karena ya kami mungkin kayaknya itu ada tetesan-tetesan yang biasanya itu sering terjadi pada diri kita. Nah, hanya keganangan. Berarti sembahyang kita itu meyakini bahwasanya kita melaksanakan sholat itu dalam keadaan membawa najis, maka juga ini wajib kita mengulangnya. Nah, mengulangnya wajib. Nang kayak apa keganangannya sudah setengah jam, sama aja Pak. Keganangannya itu sudah setengah jam, ingatnya itu sudah 1 jam. Sudah 1 jam, astagfirullah. Tadi baju nang ini nah benajis. Atau kita misalnya keganangannya itu pala sembahyang zuhur. Sesudah sembahyang asar hanya keganangan. Tadi sembahyang subuh, sembahyang zuhur nang ini baju nang ini tadi ada najis. Kada keganangannya limbah kita sudah sembahyang asar. Maka kita pun wajib mengulang sembahyang kita itu. Karena kita telah meyakini sholat kita dalam keadaan membawa najis. Nah itu. Kadang-kadang kan di antara ada orang bawa najis sholat di batis sidin ada tahi cacak. Pak Haji itu di telapak pian ada tahi cacak. Iyakah di sidin? Di basuh sidin duduk kayak pulung pet berzikir. Itu wajib diulang sembahyang itu. Jangan kali diulang. Wajib diulang. Nah, jangan dulu nang hanyar tahu, nang sudah lawas tahu pun. Misalnya tadi sudah 1 jam 2 jam keganangan, anggaplah misalnya sudah maghrib, keingatan tadi zuhur pakai baju ini ada najis. Waktu kita ingat tazakkara, kita ingat sadar bujur sembahyang zuhur kita itu membawa najis pada pakaian itu, maka wajib kita mengulang. Tapi mengulangnya di sini tentunya qadaan. Nah, dengan qadaan yang kita lakukan ini kita kada berdosa, Pak. Karena
kelupaan kita tadi itu. Nah, jadi bila kita sudah sadar, ingat bahwasanya kita melaksanakan sholat dalam keadaan membawa najis, wajib kita mengulangnya. Jelas pula? Nah, ini. Ats-tsani la tasihhu salatu man qabadha bi yadihi tarfa hablin muttasilin binajasin wa illam yataharrak bi harakatihi. Kada sah sembahyang seseorang nang memingkuti tali dengan tangannya dan di ujung tali itu bersambung lawan najis meskipun tali itu kada bergerak dengan dirinya. Nah, misalnya bayang nih, ini tali mek, dan sembahyang mengikuti tali mek. Misal, Bismillahirrahmanirrahim. Tapi ditelusuri tali mek nih, usahakannya di situ diikat orang lawan ayam mati. Ada ayam mati berikatan di tali situ. Ulun di sini mengikuti tali ini waktu sembahyang. Ini kada sah di sini sembahyangnya Pak Ay. Itu termasuk muttasilun. Muttasilun itu bersambung lawan sidin, dan sidin dihukumkan sama dengan membawa najis. Ya beda dengan muttasil lawan kada muttasil Pak Ay. Ini muttasil. Inilah mengikuti tali sembahyang. Allahumma. Tali ini atau tali ini baikat lawan surban ulun. Nah, baikat. Ulun sembahyang. Jadi di ujung situ tuh telusur, usahakannya tali ini baikat lawan tikus mati. Memang waktu ulun sembahyang Allahu Akbar, kada bergerak tali dah. Sami Allahu liman hamidah. Kan bahasanya nih, wa illam yataharrak biharakatihi. Meskipun tali ini kada bergerak dengan bergeraknya diri sidin, karena bersambungnya lawan najis tadi itu, ujar ulama di kitab di sini dikatakan sembahyang kita kada sah. Nah, kada sah Pak. Tapi pian jangan salah paham. Benang kayak apa sejadah tuh pengenang kita jajak. Nih, ini kan sejadah nih, sejadah panjang ke ujung situ. Di ujung situ ada tikus mati. Sah kada sembahyang kita? Itu sah. Apa bedanya dengan tali tadi? Kalau tali tadi ini bersambung lawan kita. Nah, bila kita bawa berjalan, bergerak tali ini. Karena bersambung. Kalau kita di atas sejadah ini anggaplah selambaran. Di selambaran itu di sini ada tikus mati. Itu kada bersambung lawan diri kita. Limba kita pindah, inya kada umpat. Nah, bedakan nang bersambungnya ini. Nah, di sini bersambungnya ini dihukumkan membawa najis. Membawa najisnya di mana talinya ini bersambung lawan awak ulun. Beda kalau ulun sembahyang berjajak di atas sajadah itu kada berpingkut lawan ulun. Batis ulun kada berpingkut lawan sajadah, cuma berjajak. Itu beda. Kalau ulun mundur aja, empatlah sajadahnya. Kada umpat kalau, nah itu kada bersambung darahnya Pak Ay. Nah, nandar bersambung ini lawan awak kita ini berikit, itu bersambung. Mundang bersambungnya ini telusur sampai ke WC situ Pak Ay. Oh ya, ini kan telusur sampai ke WC situ. Masjid ini bersambung kada ke WC, bersambung, basahlah sembahyang, sahai. Karena kita kada membawa WC waktu sembahyang. Buktinya kada membawa WC apa? Limbah kita pindah pada masjid, umpatlah WC-nya. Kada umpat kalau, nah itu menunjukkan kada bersambung. Beda kalau nang ini, nah. Tali ini beikat di sorban ulun. Begitu ulun berjalan, berikit kalau tali ini, maka tikus nang tadi nang beikat di tali ini mengumpati kada? Mengumpati kalau, nah itu namanya bersambung. Nah itu. Lu ulangi lagi bacaannya pala. La tasihhu salatu man qabadha bi yadihi tarfa hablin, kada sah sembahyang orang nang memingkuti tali bi yadihi dengan tangannya, tarfa hablin di ujung tali, muttasilun binajasin nang bersambung dengan najis, wa illam yataharrak bi harakatihi,
meskipun inya kada bergerak dengan gerak dirinya. Kenapa? Li'annahu hamilun limutasili binajasin, karena sidin termasuk orang yang membawa bersambung dengan najis itu. Fa in kana hamilun lahu faka'annahu hamilun lahu, seolah-olah sidin itu sama dengan membawa najis. Wala yadurru ja'ala tahta rijlihi li adami hamlihi lahu, berbeda ujar sidin. Wala yadur, kada membahayakan nang orang menjadikan tali itu di bawah batisnya, karena itu menunjukkan li adami hamlihi lahu, menunjukkan sidin itu kada membawa dengannya. Kalau nang di bawah makina di bawah tidak apa-apa. Tali bandakan di bawah, kita jajak talinya. Beda tuh pala. Ini tali nah. Tali ini bersambung jolan najis pai, tapi tali ini lun jajak kada bersambung lawan pakaian ulun. Itu kada dikatakan bersambung. Ini dijajak di bawah. Kalau begitu kita pindah, tali kada umpat pindah. Ini kada bersambung. Nah, nangka itu. Nah, ini Pak termasuk halus kalau nangka ini dalam fikih. Salisan nang ketiga, la yadurru wujudu najasin muhajin li badanil musalli aw malbusihi aw mahmulihi biduni mumassatin lahu walakin ma'al karahati in qaruba urfan. Nah, kada membahayakan adanya najis nang bapintangan lawan badan orang nang sumbahyang. Nah, lun sumbahyang, najis ini bapintangan lawan di hadapan ulun langsung. Nah, sembahyang Allahu Akbar, di situ tikus mati. Nah, bapintangan bujur. Ini jasidin kada membahayakan. Nah, muhazin li badanil musalli, bapintangan bujur dengan badan orang nang sembahyang. Al malbusihi, atau nang sidin pakai, au mahmulihi, atau nang sidin tanggung, biduni mumasatin lahu, tapi kada bersentuhan dengan najis itu. Walakin ma'al karahati in qaruba urban, akan tetapi di situ hukumnya makruh kalau dia dekat sekali dengan najis itu. Makruh aja, cuma kada membatalkan dengan sholat. Nah, itu berkenaan dengan masalah membawa najis atau menanggung najis. Kemudian syarat yang selanjutnya adalah istiqbalul qiblah. Sembahyang itu harus menghadap kiblat. Yajibu istiqbalu ainil qiblati 'inda Syafi'iyah. Jadi kita sembahyang ini wajib menghadap kiblat. Wajib menghadap ainul kiblah, wajib menghadap zat kiblatnya itu, artinya Ka'bahnya langsung. Inda Syafi'iyah, menurut ulama Syafi'iyah, wala yakwi istiqbalul jihah, kada cukup ujar ulama Syafi'iyah kalau hanya mengarah kepada kiblat pakot saja. Jadi harus bujur-bujur kita itu menghadap kiblat. Ini alal mu'tamad, menurut pendapat yang kuat. Wa istiqbalul kiblah imma ayyakuna yaqinan aw zannan. Menghadap kiblat itu bisa dengan secara yakin atau dengan secara dugaan. Kalau secara yakin itu apa? Idza lam yakun hunaka ha'ilun bainahu wa bainal Ka'bah. Kalau seandainya di sana kadada nang mendindingi antara dia dengan antara Ka'bah, maka kita wajib menghadap kiblat itu secara yakin bahwa tubuh kita ini benar-benar menghadap Ka'bahnya. Menghadap Ka'bahnya. Kada kawa paai misalnya menghadap Ka'bah itu dengan cara bizon, dugaan kada kawa. Karena kadada nang mendindingi kita antara diri kita dengan Ka'bah. Nah, makanya kita nang berumrah nih pailah atau bahaji sembahyang tuh hati-hati benar. Jadi bujur-bujur awak kita ini kita pintangkan bujur pas dengan Ka'bah. Bila kita mereng sedikit melenceng lepas misalnya Ka'bah tiang itu nah ini pas kina. Ulun sembahyang maka ini takas itu takas jam situ maka kada sah sembahyangnya.
Ini bagi nang yakinan, nang melihat bujur, nang parak bujur dengan Ka'bah. Auzonnan, nah atau dengan misalnya dugaan izakana hunaka hailun. Nah, kalau sudah izakana hunaka hailun, ini dengan secara dugaan saja. Makanya menghadap kiblatnya itu kalau sudah nang jauh, nang kayak kita nih kan, ini jarak berapa puluhan ribu kilometer antara kita dengan Ka'bah. Ini kadakawa kita nak hendak bujur-bujur secara yakin, secara zatnya itu kita menghadap Ka'bah. Nang penting kita mengarah ke Ka'bah. Walaupun misalnya kalau diambil garis tarik lurus, kita ini lepas pada Ka'bah. Anggaplah misalnya Kamis Palah situ, kan itu, atau ke Jarwal, atau misalnya ke Ajiziyah, tapi masih mengarah ke arah Ka'bah, kan itu, mengarah ke Masjidil Haram. Itu kata Bapak. Cuma bagi kita nang bujur-bujur dekat dengan Ka'bah, melihat dengan Ka'bah, itu kada boleh kita ketika sembahyang itu badan kita ini kalau diambil garis tarik lurus kada mepintangan dengan Ka'bah, maka hukumnya kada sah. Kaifiyatu istiqbalil qiblah lil musalli, cara menghadap kiblat bagi orang nang sembahyang. Idza kana qa'iman au qa'idan, bila sidin sembahyang yaitu berdiri atau berduduk, fabis sadri, maka dada inang wajib menghadap Ka'bah. Bila kita sembahyangnya berdiri atau berduduk, ini dada ina. Nah jadi kita sembahyang itu Allahu Akbar, ini harus kita jaga badan ina. Kalau ini masih nang kayak ini baik, kada apa sembahyang ini makruh aja nek. Tapi sembahyang melihat di pinggir, sembahyang melihat di pinggir. Yang penting dada kita jangan berputar. Tapi bila kita sembahyang kita dada kita berputar, entah sembahyang duduk atau sembahyang berdiri. Nah, taka ini lepas pak ini melenceng nih, ini dada patokannya. Belum ulangi lagi. Idza kana qa'iman au qa'idan. Bila sembahyang orang itu berdiri atau sembahyang orang itu duduk, fabis sadri, maka menghadap kiblatnya dengan dada. Nah, makanya julun, hati-hati kita ketika salam nih, kita dudukin lah. Duduk tasyahud lah, misalnya duduk tahiyat akhir. Nah, kita gini sembahyang. Assalamualaikum warahmatullahi. Nah, ini kemana kiblatnya Pak? Kan kiblat di situ tadi. Kita kan baca tasyahud duduk, kalau baca tasyahud itu duduk. Nah, ketika kita mengucapkan salam, lalu kita assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Ini bukan dua kada apa, ini yang pertama ini Pak yang wajib. Nah, bila kita kena assalamualaikum. Nah, ini kan ke situ kiblat kita. Sedangkan kita sembahyang ini dada ini wajib menghadap kiblat ketika duduk dan berdiri. Nah, makanya kita kalau sembahyang tuh jangan dimiring-miringakan Pak Ai. Nya ada orang takbir nah. Maaf Bang lah. Takbir ini apa nah? Ini Allahu Akbar. Nah, ini kemana dada situ nih? Situ napa? Kiblat di sana kalau adunya kita Allahu Akbar. Nah, kiblat dada melihat kiblat. Tapi kalau sidin Allahu Akbar. Nah, ini dadanya ke sini baik nah. Jadi seolah-olah kada menghadap kiblat. Nah, jadi bila orang itu idza kana qa'iman au qa'idan, bila sembahyangnya itu berdiri atau berduduk, fabis sadri, maka dengan dada. Idza kana muttaji'an, nah bila sidin sembahyangnya bermiring, berbaring miring, fabil wajhi was sadri, maka nang menghadap kiblatnya muka dengan dada. Nah, kita bermiring kayak mandak orang mati nah. Nah, jadi ini muka dengan dada ini kiblatnya. Lah, kalau kita bermiring ingkana mustalqiyan, nah kalau sudah sidin berbaring bertelentang, maka nang menjadi arah kiblatnya itu adalah ujung dua batis sidin dan muka sidin. Nah, makanya kita bila kita sembahyang anggaplah kiblat di situ, kita sembahyangnya batilantang pengendaranya tuh. Nah, batilantang, maka ujung batis kita menghadap kiblat. Kemudian muka kita dan dada kita ini juga harus menghadap kiblat. Nang nyata lu dua kaki dengan wajah ini menghadap kiblat. Jadi kada boleh kita waktu berjalan